Sapanjang tali baruak ko mangecek ah. Jadi apo yang jadi sabana? Di ma lah ka dicari piti masuak ko? Ndak ado yang ka ditandatangani ko. Jangankan warga, langau se ndak namuah inggok ka mari. Nasib, nasib. Patang lai karajo kantua. Kini maambiak upah, ha. Cabuik-cabuik rumpuik tetangga. Kecek urang, rumpuik tetangga ko labiah hijau. Ko iyo hijau bana ko, gata-gata den dinyo ko. Eh, pai ah. Eh, oh iyo dak. RT ko raso den patang salah agiah pitih den. Mudah-mudahan lai lah ibo nan caliak nasib den ah. Baju se tagadai ah. Ah, iyo naknyo di kadai ibo tangguang mah. Luin sudah lah, saketek lai lah. Upah lah taambiak ah. Ah, lampiang mati tu batang ko ah. Yang samo tu nasib den nampak ko ah. Den turuik lah RT ko ni ah. Batenggang lah. Pitih kapatang ko tadorong ah. Eh, ah. Nasib, nasib, nasib. Tambah kuruih den nyo ko mah. Kok bakwan lah abih dimakan, kopi lah abih lo diminum, teh es tingga di putih tu lai. Alah, ka ambo bayia ko. Ah, paniang ambo. Ah, RT, eh. Eh, lah tibo lo paja umang-umang tu. Ndak lamak parasaan den lo. Ah, lah info yang bawa paja. Kaba baiak, kaba buruak. Alah, panyakik tu, Mi. Apo ya? Alah, sabar. Ko bek badi-badi ya lah. Hei, cepat. Itu je. Payah iduik, yo. Baa caro mamulai mangecek jo RT, yo. Tak ado bagak salah mental nyo lai. Limo tibo lah. Sadangkan babaju, ndak babaju, se den barani den, apo lai jo RT, turuik nan jaleh ni. Assalamualaikum, Teh. Ha. Mangapo, Sir? Ko ndak babaju ang di rumah. Kama baju ang? Kata-kata dia buat. Hei! Hei! Eh, elok lah, Teh. Ang danga lah urang gaek mangecek. Den batanyo ang nganiang ajo. Apo, Teh, ah? Bacang! Ado nan ngecek, Teh, ah? Anu, den ka mintak pitih den patang, ah. Emosi lah mode kuro-kuro kanai gigik lintah, Teh. Sabalah, Teh. Teh emosi-emosi mode tu, baa lo caro awak ka mangecek, Teh. Awak banyak masalah awak, Teh, emosi, Teh. Ayolah, awak pulang lah, Teh. Berang-berang, Teh. Itu tunggu lah. Raja nan mode tu. Iyo, aden bakecek enti ah. Kalau ngecek lambek-lambek mode tu kan lamak. Iko mah, Teh, ah. Suntuak ambo di siko surang-surang nyo. Di mano lah Pak RT ko? Dari tadi dicari-cari ndak ado tamu-tamu. Kok di HP ndak mau nyo angkek telepon ni. Takuik bana tamu ambo nak. Oh iyo ndak. Iko dicari ambo ka kadai buuk ambo. Ko kandak ah lai. Ah, iyo. Lai ado Pak RT siko. Assalamualaikum, Teh. Biawak mah. Tibo lo biawak mah. Tahu urang nyo siko, Sir? Aden tibo kamari se lah panik den. Den bok lo biawak kamari. Tambah panik den nyo. Den ka mangecek, Teh, ah. Tunggu lu. Awak sudah biawak tu, Sir. Nih. Abih, Teh, andokan lah, Teh. Ayolah, den andokan lu, ah. Lain lo Pak RT mah. Baru tibo ambo siko rokok nan basuruahan. Nampak bana ambo mamintak di Pak RT mah. Palaro lai Pak RT. Sensi bana yo. Baru itu. Mbok batanang yo. Iyo, Teh. Nyo madeko mah, Pak RT, ah. Ah, niang lu yo. Aden ko sadang sensi, aden se alun salasai masalah den. Anok lah lu, duduak lu. Lah duduak ambo, ah, duduak di apo we lai. Teh. Ko ka mangecek bana, Teh, ndak do mangecek salek-salek tu ndak do, Teh. Ka mangecek nan sabana ko kecek ka Teh mah. Nyo manga tu sih. Ko Teh, ah. Pakaro tando tangan patang. Kalau ambo tando tangani mah apo juo, kurang tando tangan ambo deh. Balabiah, Teh. Balabiah, tando tangannyo balabiah. Balabiah kan rancak tu. Ah, iyo tu. Awak patang ko mintak tando tangan awak ampek nyo. Ah, Teh tando tangan lapan. Tu balabiah tando tangan, Teh. Malo sabanyak itu. Tujuah ambo agiah tando tangan mah. Yo balabiah, Teh. Yo danga lah sudah-sudah. Ba ndak warga banyak masalah, yo, Teh. Alun salasai disambuik lai, Teh, mambuduik se, mangambok. Baa lo, Teh, ko ndak elok ni, Teh. Sapanjang tali baruak ko mangecek, ah. Jadi apo inti sabana? Awak lo nyo sambuik baruak. Ah, dinuruik lah, Teh, cek lah, nyo dek ko, ah. Kapatang ko, biaso ko tando tangan, tando tangan tu kan pitih 20 ribu nyo, Teh. Yo. Ah, den talonsong den magiah ka Teh pitih 1.000, den dak bapitih nyo, Teh. Kan balabiah tu den pambuang, baliak lah, Teh. Oh, ndak bisa, Sir.